Hello guys, good afternoon, good morning, good evening, depends on your time and depends on the time you come across this our lovely video. I hope you are all doing great. My amazing fans, my beautiful fans, my adorable fans, I appreciate you all for coming to watch me. My beautiful people in the house, I am on my knees. Biko, biko, biko. Please, I want you people to pardon me for not coming to this side to come and do our video. I will explain in this video. In today's topic, we are going to talk to ourselves on how to pray for our family. This baba baba month wey remain, if we come here, na prayer we go come dey pray. Because if una really see wetin dey happen to some families, to some children, children wey dem born for here, wahala, abeg. E no be our portion. Na ear na we take hear am. We no go share am in Jesus' name. We no go be part of it in Jesus' name. My people, my amazing fans in the house, may I kneel down for una. If una know say una never subscribe, make una go subscribe. Hit that notification bell by your right hand side so that you will be the first person to be notified whenever I'm on board or whenever I'm on live. Then if you still come find me, you love wetin Ruben Doris dey do, Ruben Doris Program TV, Marriage Solution Prayers, will be marriage solution. The advice wey go help you for your marriage, the advice wey go carry you along. If you know say you love me, you never come see me, you still ask of me now. My phone number dey there. Or you come page, like my page, Marriage Solution Prayer TV 80. Now let me get am. The social media prayer warrior leader. So the only woman, Edo woman that is praying with Catholic rosary to everybody, no be only my family, for everybody. Na everybody first na take dey carry the rosary come public. I dey do am for inside, but public own na every first day of the month I carry am come public. But prayer na daily one. So my lovely people in the house, may God bless una. May God bless your household. May God bless your husband. May God bless your wife. May God bless your children. Today matter. Today we are going to talk to ourselves, praying about our children or praying for our children. My people, make una dey pray for una children. We wey be mama, abeg, hold your breast. Make you take dey pray for am. This 2 months wey come remain for 2021, make we fill am with prayers. May e be say the main wey remain, the main testimony wey remain, na our portion, our house, na all of them go enter. Una know say every ending of the year like this, the year like may carry some people comot. No, the year no carry us comot. We will see the ending of this year, this year, and the year no see our ending in Jesus' name. Na that why I say may I come talk today. So may God dey bless una. May God dey bless your activities. May God dey bless your marriage. You wey your marriage dey shake like this, gbigi gbigi. As you don watch me, God go bless you. My people in the house, abeg, daddy and mommy, make una keep dey go, make una keep dey go, make una keep dey go, because papa and mama wey stay together, na dey raise their children in a godly way, isn't it? If papa say may e go because of economic crisis, or mama say may e drive the husband because of economic crisis, government go come take over. If mama no get solid work, any sliding mistake like this, they go see chance take come. If una do better ogbega, una hold una self, una hold am. That unity dey. You know say if we hold broom like this, as the broom take strong, you hold am kpa kpa kpa. If to say I see African broom now, I for demonstrate am for una. E no dey break. But if you hold one single broom like this, kpankan, e go break. So your marriage no go break in Jesus' name. E no go break. Make una dey hold una children hand, take dey pray together. Make una hold una self together, take dey pray together in Jesus' name. This few year, few months, those two, just in short, na few days, few days na remain for this year. Make we put am for prayer. Make we do prayers for our family. Make una dey hold family prayers. It's not compulsory say you come call. I know say if you still get a man of God or pastor, you are lucky to get one. Babene. If you be say you no still get, una children, may I dey give una expo. Una children wey una get, dem dey pass all those pastors because they no dey commit sin. Anything wey una wan do, make una put am for their hand, make dem follow una dey pray. Una carry hold una selves, Oh papa, oh mama, make una dey pray together. Make una dey lay una hand, especially papa. Papa wey e be say na him nekwomo, e go put hand for children head take dey pray. It is very good. Then you wey be mama, you go hold this your this thing. Na this thing my pikin suck. Make you use am take dey pray for them. I know why I talk this thing. If you na see cases every day, na we dey here. Cases wey come dey meet us, na so they collect their children, na so papa and mama, wetin dey call am, na just irrelevant things, economic crisis. Una know say if economic crisis don dey enter family, na so papa go come dey shout, mama go come dey do ra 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 because stress too much. So papa and mama, abeg, make una raise una children, because we remember one prayer wey dey pray for all of us before we from Africa come here. They say, "Adogbebo mi eko." Vana emiere bori gbima mi ma ko e. Wey e come be say, they say they come kill oyibo, carry their boat. E mean say you come here for a greener pasture. Na be the real meaning of that Benin language. But why e come be say these days, na oyibo come dey collect their greener pasture from there. Some people go born, they no fit train am because of economic crisis, because of irrelevant things, many, many things like this. Papa and mama, papa no dey understand mama, mama no dey understand papa. Make una dey pray. With the help of prayers, with the help of prayers, things go dey okay. Where papa go say yes, mama go admit say, "Okay, this is yes, make we do am in this way." Wey papa at times you still listen to mama, wey mama go still talk say, "Okay, the advice wey you get for the house, as a mother of the house, you still bring your own good one." No, e be say only papa na dey do all of them. You no dey assist. Na your own fire, fire, trouble, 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 trouble. Invite Jesus come your house, 'cause house wey Jesus dey, na so so every good good thing na dey happen for that family. But if devil na dey lose that, na dey control that family, that family dey always lose. Your family no lose in Jesus' name. Your family can never be a loser in Jesus' name. When you are coming to watch me, everything you are praying for will be given to you in the mighty name of Jesus. Your children born here, if they are not there, that thing they want to do, that important thing they want to do, the oyibo people cannot do it because our children are not there. Until when they come, that before they will do that thing in the mighty name of Jesus. Our children's presence will always be important in every organization, in every society, wherever they go, all over the world, in the mighty name of Jesus. Nobody will resist them in the mighty name of Jesus. If any bad black man or any bad black man or white man is on the way, they can never encounter our children. They can never encounter our children in the mighty name of Jesus. I cover your household with the blood of Jesus. I cover your families with the blood of Jesus. I cover every of your secret prayers with the blood of Jesus. Na this one say make I come talk o. If una no see me, una come page, make we dey talk of marriage, make we dey bring things wey go help us. Make una dey like my page now. Eh? Make una dey like my page. Many people don dey enter the page, but una no dey share my video. Few people go dey watch me. Make dem dey receive all this kind better message. And this our YouTube, when I see help me subscribe, so that we dey plenty when we dey do this video like this. So na this one say make I come talk. These few days, these few months wey remain for this year, your life will be filled with testimony in the mighty name of Jesus. Your destiny locator will come and locate you in the mighty name of Jesus. Because the day wey God create you, create your destiny locator, follow you. That person will come and locate you in the mighty name of Jesus. You can never be a beggar. No. You will live in abundance. Everything go suburban. Everything go surplus. You go dey give people in the mighty name of Jesus. You will be the one donating for people, not people donating for you. No. You go dey donate for people in the mighty name of Jesus. Every good, good thing, every amenities to become somebody in life, they will be your portion. They will be in your own household for coming to watch me in the mighty name of Jesus. May God bless you. If you be man, you go get better wife. If you be woman, you go get better husband. If you be small pikin, you will be great person in life. If you get children, your children no useless for your hand. You can never bury your children. You can never throw away your children. Social can never collect your children. Because that one be prayer wey person dey pray now. The rate wey they take social take dey collect their children, it shall never be your portion in the mighty name of Jesus. So now this one say make I come pray. So I will stop this video here. Come to my page, Marriage Solution Prayer House TV program. E dey. See you in my next video. God bless you. Bye. One love.